gabi keluarga ngamarlas ni Roha terlumubi di baga sasadario dina pasahaton adat nagok kamu turaja di hula-hula marga siaturi ala ni pos dorohan nami saya de batama namian di tonga-tonga ni keluarga nang dohot di tonga-tonga di punguano di dot na tua-tua asa takas manina purba takas mainang dohot takola takas mahamu maduma takas mahamu atong na dohot mamora asa rata-rata manina bulungi hari-hari lebih-lebih may bulungi sotua di perjalanan apa para munang marmara di huta betong bau nang mamahua asa sahat sulu sahat tu balena to homay di rodang ibulan liling mahita mangulu tu gabi na tu horasna uhut mahita di dongan ni Tuhan imam pangiduan namin nuaing pe ala hopar tu adat na pinukan yo puta na perjoli jumulo mahami meminta kodang nami mula-mula dohot kodak sopa amang pergual pergoti paridahan na suksuk perlopan na tabu jowo manogot ala pamay botari kasolok kami amang mungade botoho amang namalo amang pangaloy amang sioloan didong na tua-tua dulu ni tarabung apa nata apa tu tahu-tahu baik damang dihami kodang mula-mula laos pado mudamang tu kodak sopa baik damang pergual memang gabi joloy damang pakiduan namin di bayad damang kontak sopa asa rojo hami manobba sukod dalan ni pangiduan namin di tangyang ni hula-hula namion asa rojo hami manobba hula-hula namion basa to amang nahok si bay damang masobba-sobbay maulate
Boleh ate mah